Buffalo. Forrimor nu scalfa d'argent. Demà fiera bel caire. Aniràs vendre la vaca e darò-la nu passaren de l'ai. Ma almens pren gardo. Ti deixes pa rular. Veiràs lo curs e ne demandaràs lo just e la ragione. Oh beh, a tal farei. Un baso a vacco, andà che l'uomo è decurdito. Anen, fai pure il sacco che vuoi tirare per tre. E bevi folo, che ne vuoi? Ne demandi lo giusto e la ragione. 100 francs de Maya. Et il dit lo juste la ragione. 100 francs si spas pro? Nu, lo giusto e la ragione e passi un ardit de mens. Si tu nampingru. Oh, pencingru. Bapra, devo aquí. Tan ancora so che demando. Te bifolo, a chi lo vis? Te bifolo. Occhi lo rasu. E gai ton plat de passe la perla. Has plat vendu l'uomo? Oh beh, fed non, ne ha visto che ne buglios. Lo giusto e la ragione. Per vese, a cop? A gran Piotr, gran Nessi, gran Pierulas, Aroembla arruinat, ad invatiggiare. Ci farà passia me resti bun din la vida, tenca giù spasa rapado lublan per la cuo. Rasula fenno. Aronien sadulli fare schippecheso. Mi calcinter da mai arrappa luluplan per la cuo. Deixa-ne aquel animalas, gran palot, che se ti va a sciappare. O non fedno, aro che lei, lugar.
che fai qui, mi folo? Beh, dipende a che stiamo crano vestio come pesezzi. E quando è buono, bravot? Lui giusto ha ragione? No, bastante che ste cop. Se ne franno voli, se ne franno spru. C'est même pinglu. Oh, pecingru. Tutto l'hai fatto scanato. Che prendo il fucile e il sabre, che non la tua più forte. Un test bifolo. Ci va per vous servire. Che venen tu? E che volessi dire? Nous has arruinats. A quel mara nous has escanat tutto noi felos. Te volen tuar. Oh, prenis pazienza. In premier nous cal dejuna. Che diable fas? Ah, bravo gens. Tant de fa que io ho de tot costat. Senza questo levre, così fario io. La mandi a Paris, a Montpellier, a Nice ed il zumbilat d'el è tornato. Ches, nous autres commentant d'enfants en France ou à l'étranger. C'est di crumpavo. Quand ne vols bifolo? Sem Franz. Non basta, monsieur? Sem Fran Neboli, sem Fran Aurei. Nous vols arruinar. Nous has agut 100 francs del mara et tutto noi felos mortos. Aro, c'est inorable. Et pesos pas. E crumpam pingru. Oh, pecingru. Mon Dio! Cazzo comì! A conosciuntala! Che lo levra tu non la passi. Cal prendere il fucile e il sabre che non ha tua più forte. Un test bifolo! Aici m'avete per vous servir. Te venen tuar. E che volessi dire? Nous has arruinats. Nous has agut 100 francs del mara, 100 de lo levra. Te venen tuar. Oh, prenes pazienza. In premier nous cal dejuna. Buis, monulo, sense foc, ni cobertulo.
io ple fas bifolo? On les esplat. Truquilulo tres cots a ma queste fouette. Et sul pic, la soupe est scoito. Ches, nous autres come lo fenno tan pigros, a quel fouet, non li credo del crumpa. Can ne vols bifolo? Saint Franz. Non pas tant, monsieur? Saint Franz ne voli, Saint Franz n'aurei. Nu vols a ruïna? Nous has agut Saint Franz del Mara, Saint de l'Olebre, Aro, Saint del fouet. I pensos pas. Così d'un ampingru. Oh, pencingru. Buis, munulo, sense foc ni cubertulo. Vai, Penzingru, tu te'n sabes pas servitu d'aquells acors. Bulis, monulo, sense foc ni cobertulo. Bulis, monulo, sense foc ni cobertulo. Te veden tuar. Che volete dire? Nous has arruïnats, nous has abu Saint Franz del Mara, Saint de la Lèvre, Saint del Fouet, te volen tuar. Oh, pres pacienzo. En primer nous cal dejunar. Fenno, fai-me-lo dejunar. Que? Sabes pla que sou malauta? Balpau, galutre, gusas. Fai-te-lo tu, que es pas res d'autre a fa. Fai-me-lo dejunar, te disi. No. Pauvre de tu! Qu'has fai? Es un homme perdut. Rasfas Paulos amics. Cutelet del Margue Negre. Cutelet del Margue Blanc. Volica che sto fenno turne vivo sul ban. Cutelet del Margue Negre. Cutelet del Margue Blanc. Volica che sto fenno turne vivo sul ban. Cutelet del Margue Negre, cutelet del Margue Blanc, volica che sto fenno turne vivo sul ban. Can ne vols bifolo? Saint Franz. Maritou, fai-me le déjeuner. Me plai pas. Balpauk, galutre, gusas. Benes de beze bufolo besai. Benes de te falimpada o Saint Franz. Are, ti tengo che so se reviscolo, ne vo fa 81. Me plai pas. Balpau, galutre, gusas.
Coutez-les des margues nègres, coutez-les des margues blancs. Vuolico che sto fenno tourne vivo sul banc. Coutez-les des margues nègres, coutez-les des margues blancs. Vuolico che sto fenno tourne vivo sul banc. A questi qua passo l'osco, che prende un fucile e un sabre che la tua per folo. Ti vienen tua, forte mort che ti calpassa. A queste quap, io escaparàs pas. Els amics, de bons que el dejuna. Al diable! Volem pas lleginar. Nous has sabut, cent francs del marrà, cent de la lebre, cent del fuet, cent del cutelet, e l'hai fet noi mort. Te volem tua! Te n'en nega. Rossetto Vescano. Parlo du ciao Pingrou. Oh, pensi in gru. Rei de Ungrio me volun fa, rei del loc non voli esse. Rei de Ungrio me volun fa, rei del loc non voli esse. Chi è aquel che si planisa tal? Il paurome, dillo sac. Che aveva spaurama che vega tan? Rei de Ungrio me volun fa, rei del loc non voli esse. E me faria un aiuto pla? Vejam, cât d'aveți de temps? 20 anys. 20 anys. Encara o millor, tirați-me l'eu del sac. Aveți ca buzinete. Mandats. Ed un sorte bufolo, ambacher ramat de fedos,
Ai, los amics, m'hagués gettat de plus nou, rai. Tant de gisclets, tant de fedetos. Xes, chissà se non riona tal nosaltres. E per què no? Ma se la veig, un bon consell. Vos caldrà prendre prou de bam.